Totoo. Thank you, Pete. Start agad with face. Dito kayo mag-chat yung walang bot sa dulo. Walang bot sa dulo, start agad. Guys, hindi ako makaka-reply Send nyo na lang number nyo. 898. 898. Send mo na lang number mo, hindi ako maka-reply. Start agad with face. Kado. Hello, Frank. If you want to avail. Start agad with face. Hello, Cleverson. Hello, Moon. Follow me, then send me your number.